Nelitum a-leader ahem ke don ta elong ta bida si mekai lagi. Sita neli lason klem nangne. Lason ajutang lang no klem nangne. Te neli mai meeting lo ningje-iklo. Je, laso kachechok, kachetheng, hem rit kachepri, me kachekai, ajutang klem nangne pu neli along tin amei along ta ningje. Kachingki, kachethan, kachimung pensi, Jarasai angdeng ta chunji. Kalima kalang don mangle atum. Si don mangle atum, pini longle apatta akejoi pen keron. 2889 abangphu bangphi atum aphan. Dak longle apatta nangkepi. Nangtum aphan akejoi pensi nangkeron. Bipham dak kejoi. Non dak chari bang ke si nangtum mane longle chojor lapu laso aputhak. Kala, ko-an kaita ahok ni laso. Pulo mati pa. Laso alam ke neli open amei along ta ningjelo. Lapen ke rat ameipi along ningjelo lapen anparta neli council along nangkeklemdun, neli along nangkeklemdun, Secretary Revenue Dilip Terang, lapen ke Sim Taro, lapen Dilip Terang, lapen Joint Secretary atum aphanta laso alam boi kepidun. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke 1,50,000 along le kepipe. Ramde aphanta pipe, Jok aphanta pipe. Muhai ta thanlo, lake nangtum chini. Purthimi Akemang 2.0 along, ladak Borjana constituency angkang along, dak ke local MAC mate EM ke Surjya Rongphar akhei lo, ladak atum pen pangrumpet pen itum 2889 abangphu bangphi atum aphan akejoi pen patta ron ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen along tin a constituency tame akejoi pen patta ron ponbom vangbomsi pini ke Borjan constituency lo nelitum mo February achiklo first week along te Purthimi Akemang 2.0 ke jutpo, lapen ke Purthimi Akemang 1.0 ke MP election det pen chiklo throk angbong lakh isi apatta nelitum ron-etlo. Lasi along tin along tame lam kachepechoi asangdeng along damlo pulote monit atum patta kelongle dolang. Lasi akejoi pensi council pensi patta akejoi pensi pilo, lapen ke kevang kedam awar saida council pensi pilo, lapen kecho kejun apharman ta council pensi pilo. Sir, Treasury office along department along la tangka pen alam keplang tang. Treasury office ta tangka ke-en si neli jail benglo ke ente. Aphrang Treasury officer. Jongsi nangli aproman do pulote nangtum a video nangpinon ne thek na. Sir. Pasu aklam along ingkung hini Purthimi Akemang bangso akejoi pen longle patta keron bangso asai dak reng ponlo, itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang methang vanglo, Revenue EM lo, MP lo, Amarsing Tisso pen chenglo, MLA kehai pen ready tonglo. Lalo dak pini 2890 sose patta dak ron pon ponon, lapu counter along ron pon ponlo pusi la revenue officer pen pachinilo. Lalo lasi labangso longle patta ke dak Borjan ke ahavar thepik, angkang thepik. Karena dak ke alongle ke to sorkari gaonbura atum ba rong asar atum mane ahoi adui kecheplak tang dolo. Tebon tame hala patta hemphu angthek labangso kave ajoine masi penang an adim dak ke long bang aso atum bang tan bang atum ta longle nangcherai atum do. Lasi pini labangso patta keron nang asai keklem pen abang ke alongle hemphu vek, ne longlelo, ba ne hemphu lo pu angthek chelong dolo. Lasi akejoi pensi keron ponlo, mo pen thanlo ya akejoi pensi alongle patta ta pilo, lapen ako dak council aphan jitu premium kepi nangji alam ta pijoklo, lasonsi pinchonglo. Council atum revenue loss lo, ba phit sitame labang ke rat atum aphansi, halabangso poisa ba ale abang ke rat aphansi piponlo. Lalo lasi choro parpiklo, nelitum a-CEM aphan alangli labangso patta akejoi pen keron pon. Sir, ante lapen keron longle atum an ako ron bom helang ma sir lake bang? Ron bom helang, lake ingtonte labangso ke lasi mo pen pulo 2800 plus patta abang ke ketok tanglo pulo he. Lasi non ako la ke-apply tang atum an abang ke Purthimi Akemang hala aron, ajahak aron do, halabangso aron ke fulfill lo pute ron ponbompo labang ke. Aphrang ke chiri pho pulo, non ke chiri kethom, kado forest alongle ke la piponpe, department aphan allotted kepitang alongle, laso abang longle, wildlife sanctuary, lapen ba kaprek kaprek national park parlo ke pipe pu laso la norms ke fulfill, jongsi hai along mane lidamde pulo tangte laso patta ke continue pibompo. De, de, chairman, sir. De.